see sinu küsimus on tegelikult põhiküsimus. Kas ma olen irooniline ratsionaalse looduskasutuse suhtes? Asi on maailma vaates ja on erineva maailma vaatega inimesi. Mis on halb võibolla asja juures või asja juures nagu kahju on see, et maailma vaated ei salli üksteist. Ratsionaalse maailma vaatega inimesed ei saa aru nendest, kes väidavad ennast mingisuguseid räimi ja puid arvastavad. Nad ei saa sellest aru ja see tõttu ei salli eriti. Ja need, kes arvavad ennast arvastavad, need ei salli neid ratsionaalsed inimesi, kes tunduvad olevat küünilistena. Ühed tunduvad olevat küünilised, teised tunduvad olevat irratsionaalsed, nagu eksiteel. Aga samas ma teen ettepaneku ära leppida. Sellepärast, et need, kes lähtuvad biosfääri printsiibist ja kes lähtuvad hoolivusest ja õiglusest, need tegelikult edukaks toimetamiseks peavad ikkagi ka ise mõtlema ratsionaalselt, aga sellest lihtsalt ei piisa. Ja need, kes on välja mõelnud ratsionaalse mõtlemise, nendele ma soovin ikkagi palju õnne ja palju edu. Sellepärast, et kui sa ei suuda ratsionaalselt mõelda, siis suuda sa midagi head korda saata, siis sa soovid ainult lihttööliseks. Aga ainult sellest ratsionaalsusest ka ei piisa. Ratsionaalsusest ei piisa väga keeruliste probleemide lahendamiseks. Näiteks, kui Gaia, ehk siis biosfäär, Gaia on biosfääri niisugune luuleline nimetus, kui Gaial on vähk, ta on haige, siis selle lahendamiseks ei piisa ratsionaalsest mõtlemisest. Aga kui siin jões jääb kala vähemaks, siis saab lihtsalt ratsionaalsete mõtteskeemidega seda olukorda parandada. Ütleme, on probleem, mida saab lahendada veelgi lihtsamalt. Eks kui sa näed metsaal prügi, siis korjas üle ja viskab prügi kasti, siis nii lihtsalt ei kõlba. Ja siin ei ole vaja isegi ratsionaalset mõtlemist. Mis sai sinust siis, kui sa Tallinnast ära kolisid? Asi on selles, et osad inimesed suhtusid minus heasoovlikult ja ütlesid, et kui sa tahad tõesti maailma paremaks muuta, siis mine maakooli õpetajaks. Ja siis ma läksingi maakooli õpetajaks. Ja hakkasin seal lihtsalt põhikooli ja gümnaasiumi õpilastele geograafiat õpetama. Ja teen selle siia maani. Tõesti, ma tunnen, et niimoodi saad sa olla nagu vajalik maailmale. Mis mid praegult nagu huvitab ja mis mulle tundub, et on tegelikult põhiküsimus. Mul see, mis ma siia maani teile rääksin, see ei olnud päris see, mis ma teile tahtsin rääkida. See oli sissejuhatus. See oli taust. Põhiküsimus on küsimus tolerantsist. Ka mina kutsun üles tolerantsile, see on selge. Me peame märkama teissuguseid ja neid austama ja hindama. Me peame tõesti kaitsma jääkarusid kliimasoojenemisega seotud väljasuremise ohutõttu. Aga sellegi poolest peame ikkagi eristama sikke lammastest. Me peame nii sikke kui lammed austama, aga neid eristama. Ma toon näite filosoof Karl Popperilt. Nimelt Popper toob välja ilmselge vastuolu ja skisofreenia. Kuidas sallida neid, kes ise teisi ei salli? Sest et kui sa sallid sallimatust, siis sa ju tegelikult oled ka sallimatu. Ja kui sa ei salli sallimatust, oled sa ikkagi sallimatu. Mõlemal juhul oled sa ikkagi sallimatu. Ja see tundub väljapääsmatu olukord. Ja see olukorras on lääne tsivilisatsioon, kuhu ju teadupärast pressib peale sallimatu kultuur. Ja on püütud leida lahendusi ja vastust selle küsimusele. Ja kui uskumatud lähedal ja lihtsalt võivad vastused enda küsimust tegelikult olla. Näiteks vaatame laste peale. Eks ole, me armastame lapsi. Lapsed on toredad ja on täiesti selge, et me soovime neile aina head. Aga samas, lapsed on ju ka reeglina üsna sallimatud ja hoolimatud. Ega nemad ei ole jõudnud nii kaugele lihtsalt. Ja kui näiteks laps torgib kassi suusakepiga, minu laps, jah, siis ma lihtsalt võtsin suusakepi käest ära, et ta ei saaks sellega kassi torkida. Ja samamoodi ma küsin teilt, kas me ei võiks teha nende jõmmidega, kes autodega ringi kimavad ja on ohtlikud liiklejad, kas me võiks autod käest ära võtta neilt?
kas me ei peaks jõmmides samamoodi suhtuma? Et ühest külest armastama ja austama ka neid jõmme. Nad on teistsugused, aga ka nemad on osa meist endist. Aga samas me peame nad ikkagi paika panema. Ja kui me ei saa neist jagu, peame kutsuma politsei ja politsei varem nad paika. Sest jõud on aina asi, mis need tunnistavad. Nad ise on sallimatud ja usuvad ainult jõusse. Järelikult tuleb neile panna vastu jõud ja ikkagi neid armastada. Tundub, et need lahendused tegelikult ei olegi nii keerulised. Aga kratsitakse kukalt, lääne tsivilisatsioon kratsib kukalt, mida teha. Ja see on see põhiasi, mida ma tegelikult täna tahan teile rääkida. Aga eeskätt on ikkagi kõige sügavamad põhiväärtused inimese enda ära tundmise südametunnistuse asi. Ja tõesti, ma ei saa sulle neid valmis lahendusi niimoodi pakkuda. Muuses, ma pean teile veel siiski ühe väikse asja ära rääkima. Asi on selles, et küsimus elu mõttest on isenest vildakas. Ja 9. Klassi bioloogia tundides me ju saime teada, elu ei ole teleoloogiline, elu ei ole loodud mingi mõttega. Ja nii üksik inimese elu kui ka kogu elusloodus tervikuna on lihtsalt niimoodi välja kujunenud. See on suhteliselt mõtetu ja suhteliselt juhuslik evolutsiooniprotsessi tulemus. Elul ei ole mõtet. Kõneles keskkonnateaduste doktor Kristjan Piirimäe. Jutuajamine on salvestatud Türi kevadfestivalil. Muusikaautor Robert Ean. Plaadilt Hiroshima Maiden. Saate panid kokku Külli Tüli ja Jaan Tootsen. Raadioteater 2009.